Kamis kunjamäkisipktasa, arunak liyt'apxañäni. Hebreos capítulo 2. Hebreos capítulo 2, verso 1, ukawjat liyt'apxañäni. Pentecostés urunsti taqi jilatanakawa mayawjana tantachasipxäna. Ukatsti akatjamatwa alaxpachat ist'asïna mä jach'a thaya thayt'atapjama. Uka thayasti uka utpacharuw phuqhantäna. Kawkintix jupanakax tantachasipkäna ukaru, ukatsti sapa mayinxana laxrar uñtata ninawa uñstäna. Jupanakasti sapa mayniwa qullan ajayump phuqt'atäpxäna, ukatsti yaqha arunaka parlaña qalltapxäna, kunjamatix uka urunxa qullan ajayuxa parlaykäna ukhamarjama. Uka urunakansti Jerusalén markanxa yaqha markanakat jutiri judionaka utjarakïna, jupanakasti Dios chuyma jaqinakäpxänwa, jach'a thayana thayt'atap ist'asinxa, walja jaqinakarakiwa ukhawjaru chhukthapinipxäna, ukatsti janiwa kuna pasatapsa yatipkänti, jupanakasti Jesusan arkirinakapatxa, sapa mayniwa, sapa mayni kipkawa arunakapat parliri ist'äna, ukhama muspharata jikxatasisinsti sapxarakïnwa. Uñjapxam, ¿janit taqi aka parlir Galileankiri jaqinakatakixa kamisäki? Jupanakasti jiwasanak nasiwitpacha yatit arunakasti parlapxi, aka markanakaxaya akankapxtanxa, Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Capadocia, Ponto, Asia, Frigia, Panfilia, Egipto, ukhamaraki Cirenet ukampi churasa, África tuqinakatsa, ukhamaraki akana utjiri romanonakas akankapxi. Jupanakatxa mayninakaxa nasiwitpach judiopxiwa, yaqhipanakasti jan judiopki ukanakan arkatapar kutikipstatarakiwa. Akankapxaraki Creta markankiri arabenakasa taqinirakiw arunakapa parlapxi. Ist'anxa Diosaxa jach'a muspharaña lurawinakwa taqinin muspharapxarakïna, janiwa kunjamarusa amuyapkänti, maynit maynirurakiwa jiskt'asipxäna. ¿Kamsañsa munpacha akanakaxa? Mayninakasti larusipxarakïnwa, machatäpxiwa sasina. Pedrosti 12 apostolonakamp sayt'asisinwa jach'ata arsüna säna, Judeankir chachanaka, Jerusalén markankirinaka, jumanakaxa akxa yatipxam, sum ist'apxarakim, kuntix nayaxa sapksma uka. Kunjamasipktasa. Wali askipunïnwa. Aka suma tantachäwir purt'anxa, wali askiwa uka tantachäwin jikxatasiñaxa. Jupanakax sarapxatäna Pusan uksaru. Pusan uksa tuqinxa. Jayp'u tuqinkiw ukan tantachasiñaxa. 6 horasaru ukharjamaw. Ukat nayaxa mayjt'asiyätwa. Ukat jawsaraktwa kawkhakamas puriptax sasina. Ukatxa alwaxa akan tantacht'asipxañama, ukat jayp'u tuqirux Pusan uksarux sarapxarakismaw tantachsirix sasaw sayäta. Ukatxa yaqha coro utjarakiwa. Wali sumxay kant'arakix, q'ucht'arakixa. Ukat payir coro ukarux jiwasaxa pampampix tantacht'asiraksna, q'ucht'araksnawa. Kunatsa sarxapxi, sapxixaya. Ukanakaxa ukhamarakipï aka uraqin jakasa sarnaqaraktanxa. Wasayp'u jikxat'astu, jikistwa mä jaqinakampi, jupanakampi parltakipt'asipkayäta, arumaxa, uruxa. Ist'twa, jiwasana uraqisaw, jall ukham ist'ta. Wali suma askirakiw kawjitaxa. Bosque jak'ankäna. Ch'uminakaxa, uka jak'an, ukatxa yaqha jaqinakax jutapxarakini, ukatxa jiwasax wali kusisitätanwa. Ukat Dios pagartanwa, Diosarukiwa. Aka uraqin jakasax kunayman jan walt'añanaksa utjchixa, Tatitumpisktanwa. Kunatsa jan ist'apxista, jall ukham sapxaraki yaqhipax. Uruxa. Uka tuqinxa wal suma q'uchurakampi q'ucht'askarakïna. Nayaxa iyawsañ tuqinxa. Kunsa jiwasaxa ukham iyawsa tuqiñ atsnaxa. Lup'iwisaxa may mayarakipï. Kun khitis ukham wali sum jakaspaxa. Maynixa Biblia leyiña qallti. Tatitun arunakapa jiwasa liyt'atan ukaxa. Ukatxa Tatituna chuymapa thaqtanxa. Ukatxa kuns lurañasaxa. Kunapachatixa Tatitun chuymapamp jiwasa mayacht'astan ukaxa. Iyawsañaxa wali askiw ukaxa. Jilatanak. Akaxa tantachasiñ urasanxa Tatituruwa, Tatitun arup ist'añatakiw tantacht'astanxa. Corosa, ukhamaraki yupaychäwinakampisa. Tatitur jach'añchtana, yupaychtana. Yaqhansa, Dios pagartanwa, jach'añchtanwa, yupaycharaktanwa, Tatitur yupaychañax kuna askisa. Uka wali askixa, aka tantacha utar purt'asaxa. Kunapachatixa utar domingonakax purt'ant ukaxa, Tatitun tantacha utaparuxa, walt'at jilanakaw akank jikxatasipxi. Coro janiw akankänti. Kawkhankarak corosti sasaw nayax jawsta. Ukat jiskt'askakt mayamp mayampi. Ña purisinkiwa. Pusan uksaruw puriski sas. Kunats pusan uksar sari. Ukanxa invitatapxataynawa sasa. Arum tuqirukiw sarapxaspax, kunatrak alwast sarapxisti sasaw sista. Ukham nayaxa lup'iyätxa. Wali practicañaw jupanakan jikxatasixa. Janiw may kut paya kutikitix practicapkatayna. Iglesia taypinxa utjiwa corosaxa. Kunjamatsa ukham apanukuwayixa, sasaw nax sayät. Ukatxa, nayaxa cólera sirpachayätwa. Aka tantacht'äwisti, wali askirakiwa. Janiw liyt'añatakti liyt'ktanxa. Tatituna chuymapa jiwasaxa yatxatañasawa. Kamsisa aka arunakanxa. Maynitixa suma ajayun sartaski ukaxa, Tatituw ukxa churarakixa. Santificatanakax khitisa. Tatitu uksa tuqiw jiwasarux santo jaqinak tukt'ayistuxa. Khitis ukxa santur tukt'ayistuxa. Tatituru khithanitana, qullan suma Jesucristoru, juchanakas p'amp'acht'awayta, jupax jiwaway jiwas layku. Ukampiwa santificawayistux. Kunapachati Biblia liyt'an ukaxa. Kuna askis, kawkïris askixa ist'apxam. Santo jaqïk ukaxa. Khititixa santo tukt'aki ukax mayar tukt'ataxaya. Maynixa santifikiwa, maynisti santo jaqixarakiwa, ukax maynir tukt'atakiwa. Santifikiw ukaxa Tatit Jesusawa, Diosawa. Tatituw jiwasarux santo jaqinak tukt'ayistu. Khitisa santificatakxa jiwasanakatanwa. Jiwasanakaxa kusisita sarnaqañasawa. Jumanakaruxa wali kusisita nayax arunak qhanañchapsmaxa. Ukatawa, ukatawa yaqhipax p'inqastanwa, hermano sasiña. Tatituxa aka uraqir uskt'awakistu ukaxa, Tatit kipkañasawa sänxaya. Diosampix mayar tukt'atakiñasawa. Juchanak p'amp'acht'añatakix Tatit Jesusaru khithanitan Diosaxa. Ukat jupax aka uraqin jakkasa jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Taqi juchanakas layku jupaxa vida apapt'asiway, wiñayas wiñayapatakiwa q'umacht'awayxis juchanakasatxa. Uka jach'a bendición jikxattan jiwasaxa. Jumanakaxa. Akarux wal jach'anak, jach'a tantachäwinak lurtanxa. Walt'at jaqinaka ukar jutapxaraki. Aka jutapxiw taqi chiqata, aksar uksar chukthapinipxäna. Jiwasamp chikt'atäskänwa, manq'apxarakïn jiwas chikt'ata. Ukatxa wali suma kusiskañäni ukanak uñjasaxa. Ukataw Tatiturux Dios pagartanxa. Uka muspkañaxaya, kusiskañaxaya. Amtasiptati. Kanan markankirinakax coleraschispay jan sarapksna ukax, jall ukhama. Ukatxa awasir wal purt'askarakïnxa. Diosaxa janiwa mä colerasiri ukäkiti. Akan siwa. Ukatxa mayakïtanwa. Santonakampi, khititixa santo tukt'akistu, ukampix mayar tukt'atakïtanwa, sarakipï. Uka taypinaw yupaychäma sixaya. Ukatxa, pero Diosan wawanakapampi, jiwasampix mayar tukt'atakiñäniwa. Taqi maynisa mayakïtanwa, jiwasanakaxa. Juparuxa wali asxart'asis sarnaqsna, juparuxa ukhamaki, ukham amuyaptan janiw ukhamäkiti. Janiw p'inqasiñäsäkaraksa, y ni jupanak Diosax jiwasatx p'inqaskiti. Jupaxa, Tatit Jesusaxa jiwasankiwa, 2000 jilaw jupax aka uraqin sarnaqaway. Mä sapa cuerpokïtanwa jupampixa. Ukataw Diosaxa, nayasa, janchini jakirirakïtwa, a veces jan walinaks pantjasiraktwa. Tatituna jiwasaxa ajllitanakapätanwa. Mayar tukt'atakiñasa jupampix. Jan jumanakax p'inqasipxamti. Tatit Jesusax jilirisawa, jilir p'iqisawa. Jiwasaxa iyawsäwin tuqin jakasktanxa. Ofrendanwa Tatituru, arunaks liyt'araktan, wali sumaxaya, ukham jakasiñaxa. Ukat akaru puntart'an tantacht'astan, ukat arunak qhanañchatapxta. Amuyatat nayax ukham lup'txawisax, janjamakis nayax waliktixa, jall ukham lup'iñ muntxa. Uksa lup'iñaxarakiw. Jani akhakipan sañjamäkarakit, Bibliasaxa, Tatit Jesusaxa wali musparkaña. Familiasasa, wawanakasasa, Tatitumpiw. Tatitum chiqpacha wawapätan jiwasax. Awkixax sistanxaya. Awisax wawanakas ust'at jikxataschi, ukham t'aqhisiskchi, ukaxa. Chiqansa, janiw nayax kunjamat ukxa qullañch puedti. Ukasti, Tatitur mayakiw makhatta, ukat sis, Tatitu, yanapt'itaya, wawaxar qullt'arapitaya, sasa nax oración taypin parlxaytxa, ukat Tatitux, ukat ist'iwa. Ukham jumanakax parlxayapxam, ist'apxätamwa. Jan walt'añanak jutanixa, jumaxa llakt'atäpstasa, Tatituru parlxayapxam, Tatitur art'asipxam, awkisawa, ist'istaniwa, yanapt'arakistaniwa. Jiwasaxa Diosamp santificatätanwa. Jupaw santifiquirix jiwasasti santo jaqinak tukt'ataxaraktanwa, ukhamasti mayar tukt'atakixtanwa, Tatit Diosan wawanakapätanwa, Biblia qillqatanx siwa. Khititixa santifiqui y khititix santificata ukarakaxa, ukax sañ muniwa, Diosamp jiwasampix mayar tukt'atakïtanwa. Mayar tukt'atätanwa sañ munixa. Kunapachati pantjastana, awisax p'inqastansa, jani Tatitur jak'achasi asxarapta p'inqasipta, ukhamäpsti inas, jani ukhamäkit jiwasax arsusiñasa, awkisächixaya. Jupax yatiwa kunjamäktan uksa, waxt'äwipas jiwasar churañatakix utjarakiwa. Ukhamaw Tatitusaxa jiwasamp chikt'atäskixa. Ukatawa. Kun sañ munapsma aka arunakampixa. Kuna a veces jan walinak lurkta ukaxa, utjapuniwa, aka janchin jakasinxa, pantkasiñaxa. Ukat maynix mayjt'asiway, ukat jaltawañ munxi, ukham jikxatasisaxa, khitis uk lurataynaxa. Ukat awkixa nax wal jan lurta, jall ukham arsuñaxaya, ukat saras, ukat ukhama jani ukham juk'amp lurxatat saraskakim nayraqataru, sistuwa. Jan walinak lurtansa, Tatitun wawanakapaxa mayar tukt'atakïtanwa. Awisax juch lurtana, jan walinak lurtana, awisaxa sartanwa mä takiki. Ukat Tatiturukiw jikxatañkam sarasktanxa. Awisax jan walinak Dios mío lurta, jan wal lurta, jan wal arsta, jan wal lup'ta. Tatitu, waxt'äw churakitaya, ukanak p'ampacht'akitaya, sistanxaya. Awkisax sistu, janiw ukham luratat mayampis, janiw uk ist'ktanti. Janiw ist'ktanti, pero ukham siskistaspas ukham amuyastanxa. Amuyt'aptati. Kuna sumax lurta ukhama, janiw ukham tuqkistuti. Janiw ukham iglesiar kutix jutxatati, janiw ukham iskiti Diosaxa. Ukat corosax sarxataniw pusan markaru, jan jiwasaru mayisaki, saraw sasaki. Ukat jawsta, ukat pusan ukaru purxapxi, sasaw naraw wisapxit. Uk mä campaña utjatana, ukat ukaru saratayna. Ukat jupanakaxa akar tantacht'asiwapxañapan, ukat sarapxañapan pusan ukasarux. Manq't'asiwapxaspa, ukat sarapxaspawa. Ukhamaspa, ¿nicha? Kunatsa nayraqat sarappachixa. Aninax aptirix sarkiristix, ¿janicha? Jilatanaka, Kunapachatix Tatitur juttan ukax, hermanonaka. Ajayuna, ashi wawanakjamätanwa, Diosax awkisawa. Jiwasanakaxa, chiqansa. Awisaxa, maynixa, Diosaxa, hermanos sistu jiwasaruxa. Yaqhipanakasti p'inqasipxiw uka arsuñxa. Chiqansa ukhamawa. Kunapachatix Biblia liytan ukaxa. Diosaxa mä chachar luratayna. Diosana jup kipkaki. Ukataw Diosampix mayar tukt'atätanxa. Jiwasanakaxa. Uraq alaxpachanxa. Waranq, waranq jaqinak, jaqkañänixa. Tatitux jiwasaruxa, alaxpachanxa, janiw maymayäkañäniti. Jan ukasti Tatitumpix mayar tukt'ataki sarañäni. Jiwasax amuyt'asnawa, Diosampitix uñkatasn ukaxa. Ni pero ukhamäkaspati. Mayja, awisax jan walinak lurtanxa, jiwasaxa. Dios awkisaw jiwas chikt'ataskixa. Awisaxa janchir tukt'atas parlaraktanwa. Ukatxa Diosarux saraktan perdont'it sasin. Yanapt'istuw jupaxa. Kunapachatixa jisk'äktan ukaxa, mä wawaxa, taykamp chikt'ataxaya, ukatxa taykamp chikt'atatxa, wawax jisk'askiwa, taykat mistsuwayanixa, uka wawax manq'at jiwaspawa. Ukatxa taykarukiw arknaqi. Kunapachatixa Diosaxa mä wawaruxa yatichaskiwa sarnaqaña, ukat jupax kumpnaqasaw yatiq nayraqatxa, janiw puedkiti jupax sarthapiña, ukat kumpnaqiwa. Aka uraqin yaqhipanakaxa, 50, 60, 80 varani ukhamaw jaqinakax. Ukatxa iyawsañ tuq jakañan, ukampi jiwasaxa igualachtanxa. Inasa, wawanakax inasa, Diosampixa, jiwasaxa mayar tukt'atakïtanwa. Janiraw wali suma, sumapuni, hasta juk'at, juk'at yatiqasktanxa Diosam jakañxa. Ukatxa maynix trukakiptiwa, kunas wali askixa. Diosampi, jiwasampi mayar tukt'atan uka wali juk'ampi askixa. Dios awkisa. Jupaxa iyawsistuwa, imistu, ukat isinaksa alarapistu, isthapt'ayistu, irpnaqt'asistu jach'a munasiñapampi. Diosaxa awkisawa. Alaxpachankir awki. Jiwasan awkisa. Jumanakaxa. Kunapachatix ukurux purinkixa. Diosjamaw jiwasaxa uskt'istux, Dios pachpawa. Kunjamas ukaxa. Tatituxa wawanakax sistuwa. Ukat ukhamaruraki wawanakaparjamaraki uñjarakistu. Biblia uñjattan ukaxa. Hebreos capítulo 2:11 sarakipï, khitinakatixa katuyasipki ukhamaraki, katuyki ukaxa, taqiniwa pachpa awkiniki, ukatwa Diosan wawanakapaxa jan p'inqaskiti jilatanaka sañ muni. Khitinakatix katuyaski ukhamaraki, katuyatäki ukanakasa taqiniw pachpa awkiniki. Ukatwa Diosana wawanakapaxa jan p'inqaskiti jilatanak sañxa. Jiwasaxa Tatituwa, Jesucristox Tatitumpi mayar tukt'atakïtanwa. Tatitur katt'ayasiñaxa wal askiwa. Jiwasaxa aka uraqin jaktanxa, ukat aka uraqin jakasaxa, jiwasaxa Diosampix mayakïtanwa. Kunapachatix jiwxañän ukaxa, alaxpacharuw Tatitusaxa irpasxistan awkisaxa. Ukapachawa pachpa Diosamp tukt'añänixa. Diosax jiwasaruxa, jilanakjama jupaxa uñjistu, wawanakapjam uñtistuxa. Janiw jupax p'inqaskiti Diosax jiwasatxa. Ukham qillqatanxa yatichistuxa. A vecesaxa, inasa mä t'ukjam amuyastana, mayjt'atjam amuyastana, kunjamachi, ¿no? Tatituki yatixa. Santificatätan jiwasaxa. Kunapachatix wawanakax janiw sarnaqañ puedkit uka nacir wawanakaxa. Ukatxa, Tatitumpix mayar tukt'atakïtanwa. Jilatanaka, Diosampitix mayar tukt'atäksan arunak qillqatäk ukhamarjamaxa. Jupampi jakañasaxa. Kunapachkama. 80 mara. Wiñansi, wiñaypatakiw jiwasax jakañäni. Tatituw ukham sistu jiwasaruxa. Aka uraqinkasaxa, aka uraqinkasax jiwasaxa, mayax jan wali uñaqanispans kunjamaspa, janiw uk sañ munkiti. Solamente Tatitumpixa iyawstan juparuwa, jupampixa mayar tukt'atakitan, jupaw santo jaqinak tukt'ayistu. Ukat jiwasax jichhax santo jaqinakäxtanwa. Kunats jiwasax santo jaq tukt'atätanxa, Diosawa. Ukatxa, Diosax munänwa jiwasampix mayar tukt'añ ukata. Diosjama santo. Ukhamawa. Iglesiar jutir jaqinakaxa, ukat jupanakar sistanwa, santo sasinaw sistan. Ukatxa, wali suma santo jaqinakawa. Maynix siwa, nax jan walinak lurta, jan walinak ast kunjamarak santurista sapxiw. Santonakaxa jakapxarakiw ukhama. Kunapachatixa wali jilïrinakaxa, wawanakanixi, ukatsti. Ukatxa maynitix ukham wali jilt'atäxaspa, jilïraqixaspa, ukat jupax taykat ñuñuñ munaskakispa, janiw ukhamäkaspati ukaxa, luqhi utanakat sarañapawa. Ajay tuqinxa, jiwasax jiltañäni, jiltañäni, ajay tuqinxa jiltañasawa. Tatituw uka jakañ churistu. Tatituw ukham jakañ churarakistu. Ch'amap churistu. Tatitux ch'amap uñist'ayistu. Uka jupax jiwasamp chikt'ataskiwa. Diosamp chikatapunitan. Aka uraqinxa Diosaw apnaqani, jiwasast jupamp chikañäni. Jupaw churistu aka uraqxa. Ukatxa mayamp parlkasaxa, Diosaxa uñjistuwa. Ukat khititixa santifiqui, jiwasatix santificataktan ukanampixa, Tatiturux uñjapuniñäniw Tatit Jesucristoruxa. Mayar tukt'atakïtanwa Jesucristomp Diosampixa. Jiwasaxa jupampïtan mayar tukt'atätanwa, ukatawa janiw p'inqasiñasäkiti, jilata saña, hermano sañxa. Diosaxa, Jesucristosa, hermano sistu jiwasaruxa. Jupakipkak lurt'awayistuxa. Tatituxa, uka arunakxa arsuñasaw aka qillqatanakan ukham parlxayistuxa. Tatit Diosaxa ch'amapampiw taqi kuns apnaqi. Jupaw uskt'awayistu aka nasa, laka, aka nayranaka ukhama. Jinchun jupaw uskuwayistuxa. Jupaw santo jaqinak tukt'ayistuxa. Jupaxa santifiquir Diosawa. Aka uraqin jakirinakaruxa, ukham, akham janchi jaqinakätanwa, ukatxa Tatitux kunatsa aka qillqat qillqawaypach ukham sistuwa, jumaxa Diosan wawapätawa. Janiw mä aliq jaqikïktati, Diosan wawapätawa, jumam nayampix mayar tukt'atätanwa, sistu Diosaxa. Jupax Diosawa, santowa, Diosasti juman jakäwimanxa trabajiskiwa, irnaqaskiwa, jumarux santo wali suma Diosan munañapar tukt'añkama, ukham uñch'uktamxa. Kunapachati mä jisk'a wawaxa pañalanakan iyawt'ata jupaxa ichinaqastanxa, ukat jiltxi, jiltxi, ukham sum amuyt'asxi, ukat arsxi, jupaxa ukhamaw wawaxa. Ukhamarakïtan jiwasaxa, kunapachatix Tatituru makhatawayxtanxa, mä ashu wawjamätanwa. Juk'at, juk'atat jiwasaxa Tatitumpixa jiltxtanxa. Ukatxa kunayman wali yatiñaninakaw tuktxaptaxa, Tatituw ukxa churi, Diosaxa irpistuwa, jupaxa suma thakinjama, aka chuymasarus manti, parlxayistu, janiw antutk'istuti. Ukatxa awkir taykar uñt'atätantixa, jani Diosar jak'achsiñatakixa, ukhamaw jaqix Diosaxa luristuxa, jupakipkaki. Pä jinchuni, pä nayrani, nasani, lakani, taqi phuqhat Diosax lurt'awayistuxa. Ukat jupax santo jaqinak tukt'awayistuxa. Ukat ukaxa maynitak mistsuwayax jiwasar santo tukt'ayañatakixa. Jupampitix mayar tukt'atätanxa, kipkakïtanwa. Ukataw jiwasanakaxa. Khititi Diosaxay santo Diosächixa, ukat jiwasa ajllitarakïtanwa. Jiwasaxa santo jaqinak tukt'ayatäxtanwa. Khitis uk lurix Diosaw luri. Jiwasaxa ukhamarjam sarnaqxañasawa. Biblianx kamsisi. Khititixa santo tukt'ayki, ukaxa, santoki jaqixixa, ukampix mayar tukt'atakiwa siwa. Mayar, jani jiwasaxa p'inqasiñataki jawsatäktanti. Jan ukasti, Diosat qhanañchañatak jiwasax jawsatätanwa. Tatitux jilasawa Jesucristoxa, jilïr jilasawa. Diosampix mayar tukt'atakïtanwa. Janiwa yaqyaqäktanti. Diosaxa ajayuwa, jiwasaxa ajayurakïtanwa. Yaqhipanakax jan yatipkiti, ukat kunapachati jisk'a ashu wawäktan ukaxa chhuxuntasiwa, jachiwa, warariwa, jall ukhamaqaya, ukat uka wawax jiltkas, jiltkasaxa. Ukatxa, wali suma jach'ar uñatatasxi, parlxi, q'umitakïxiw, jall ukhama, jall ukhamarakïtan, jiwasanakax mä wawar tukt'atäxtanwa. Khititix wawar, ashu wawar tukt'kanixa, wawar, wawjam iyaw six taqi kunanxa, ukax alaxpacharux jasaki mantawayani sixaya. Tatituru kipkak jiwasaxa tukt'añasawa. Qalltanxa jaqiyätan. Kantansi, jani kuns lurañatkayätanti. Chiqa arsxaptawa Tatitun arup yatiqasaxa, Tatitus parlxaptawa y Tatit kipkakïxaptawa. Ukatxa, Tatit kipkakïxtan, Tatitun wawanakapäxtanwa. Tatitun wawapätan, jumasa kullaka, jumas jilata, Tatitun wawapätanwa. Aka Tatituxa chuymasarux llamkt'istu, aka chuymas manqharu arunakaps uskuntistu. Ukhamaw juk'at juk'at jiltasktan jiwasanakax. Jumanakatix Tatitur iyawsapktaxa, amuyt'anakamaxa, wali suma qhan uñjaptax, amuyt'xapxaraktax. Tatitun arunakaps wal katuqxaptax. Ukham chuymanakanïpxañama jumanakax, iyawsañan chuymani. Khititix santo tukt'ayki ukaxa, santoxiw, khititix katuqki ukaxa. Khitinakatix katuyataki ukhamaraki, katuyki ukasa taqiw, taqiniwa pachpa awkini, ukatwa Diosan wawapaxa, jan p'inqaskiti jilatanak sañxa. Qillqatanxa akham siwa, jumanakatxa jilatanakaruwa parlana, tantachasiwi taypina, jumaruxa, q'uchunakampi yupaychama sasa, sarakiwa, nayaxa Diosaru katuyasï, wasitampiw saraki, akanakatwa Diosaxa churkistu, uka wawanakampi sasa. Khititixa santo tukt'aykixa, y khititix santidad katuqkixa, uka Diosampix mayar tukt'atakixtan siwa. Amuyt'aptati. Nax wawanït ukaxa. Ukatxa, wawaxa utji, ukat wawaxan, wawapax utjaraki, ukax nan allchhixaxaraki, jall ukhamawa, jaqix jilti. Tatitumpix mayar tukt'atakïtanwa. Tatiturux sirviñasa jiwasaxa. Tatituruxa makhatt'añasawa taqi iyawsañasampi. Tatituwa, jupaw santo jaqinak tukt'ayistuxa. Jupan amparapanktanwa. Khititixa santo tukt'ataki ukaxa, jupaxa Tatitur iyawsxiwa. Jumanakax janirat jiltapkta, jumanakax jiltapxañamawa. Jani suma jiltatapktat saskarakistu Diosax, kunapachati jiltxapxät ukaxa, nayampix mayakïxaptaw siwa. Yaqhipanakax wal ayqupxi, ukhamakiw, akhamakiw sas. Munasiña, kusisiña, jall ukham sarnaqapx. Jakawinxa. Ukatxa mayni jakiwa, wali suma jakawinakana. Wali naxa 80 juk'amp jila maranïtwa. Kunapachatix nax lup'ta ukaxa. Ukhama, 80 jilakipasiwayktu. Janiw ukham nax amuyaskayäti. Ukatxa Tatiturukiw nax alkataña ukat lup'iyät, janiw nax maranakxat amuyaskayäti. Ukatxa iyawsañan jakkasaxa, chuymasaxa, Tatitun chuymapampix mayaruki tukt'xi. Ukat jiwasaxa nasktanxa, yurktan ukhatpachti arstanxa, janiwa. Ukat jiltkas, jiltkasaw arsusktanxa. Tatitumpïxtanwa, mayar tukt'xtan, wali jilïrïxtan ukhanakax. Tatitun wawanakapa. A vecesaxa, mä wawaxa kumpunaqaskiwa, jani sarnaqañ puedkitixa, ukat jiltkasaxa, jupanakaxa, wawaxa jiltiwa, juk'at juk'a. Jani a vecesaxa mä wawaxa cuchara aptasix manq'añ puedkit, wawa manq'ay. Ukatxa manq'i wawaxa, janiw jupapach puedkiti, taykaw manq'ayaski, ukapachparakiwa. Ukhamarak Tatitusax uywasistux. Nayraqatx mä wawar tukt'ataw manq'ayistu, juk'at, juk'at, juk'at jiltxtan, amuyt'asxtana, uñt'xtan khitisa awkisax, Diosaw sasina. Mä Tatitumpixa, mä cuerporu tukt'xaraktanxa. Inasamay, inas jitiqtatjam amuyastan, janiw ukhamäkiti, jiwas chikt'ataskiw. Kunapachatixa Diosamp mayar tukt'atäktan jumanax jakawinakamanxa. Wali jach'a bendecitätanwa, jiwasaxa. Juk'at, juk'at jumanakax Tatitumpi sartasipkätawa. Jumanakaxa Tatitumpixa wali munat wawanakapäpxätawa. Jichhatpach ukham Tatitux munasxaptamxa. Tatitumpix mayakitanwa, jiwasanakax Diosampixa. Amén. Jumanakaxa. Inas kunjamxa amuyt'apxsta. Diosampix mayakitanwa. Tatitu mayakistan ukaxa. Tatituxa waxt'awpi churistuwa. Tatitun, Jesucriston wilap tuqi jiwasaxa, juchanakas p'amp'achatäxtanxa, ukatxa Diosampix mayaruki tukt'tan. Amén. Jumanakaxa. Ya, juman jaqin lup'iwinakapax mayawa, jani amuyasipkiti, kunapachatix Diosampiktanxa, mayaru tukt'an, jupkipkak lup'xaraktanxa, Diosarux mayakiwxtan ukapachaxa, ukatwa. Khititixa santo tukt'aykistuxa, ukampi santo tata ukampix mayakixtanwa. Ukatxa, arunakasa, ukat jiwasax sistanwa, luqtañäniwa, Tatituna sutipat tuqita, jaqinakarux qhanañchañäni, munasiñapat, khuyapt'ayasiñapat, qhispiyasiñapat, Diosax sasinaw parltanxa. Jisk'äktan ukaxa, a veces janipi puedtantix asxaraña utjaski, mayjt'asiñanaka utjaski, pero jiltan, jiltan ukatxa Tatituw churistux machiq ch'amanaka. Janiwa mä plátano ukaxa, may kathaptan wali delicadoxa, usuchjasix ratukxaya, janiw ukhamañasäkiti. A veces jisk'äktan ukhamarakistan inas, pero juk'at juk'atxa wali maduronakäxtan, wali suma q'iwtasxtanxa. Ukhama jakxtanxa jiwasaxa. Nayax walja maranakaw wali Biblia liyt'awayxta. Aka arunakanxa, jiwasaruxa, narux Hebreo qillqat wali liyiwayta. Ukatxa jiwasaxa, uñjtan amuyatat mayjamapi. A veces janjamakiw, a veces Tatitun chuymapars purt'ktant amuyatatxa. Tatitumpix mä cuerponikïtanwa. Tatituxa wali jach'a ch'amaniw. Jupampix jakañäniw, wiñayas wiñayapataki. Janit jumanakax amuyapkta. Nayax Tatituru iyawsta. Nayaxa 7, 8 mara ukhanakaw wal, ukhamax Tatitutxa jayanqamkasaxa mayja sarnaqaskayätxa. Ukat juk'at juk'at nayaxa yatxatawayt arunakxa, ukat yatiqawayxtxa. Tatituru katt'ayasisaw nax sarnaqta. Pastoras, ancianos nax juchararät sänwa. Arunak tuqixa, Taqini juch luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkit sixa. Ukampisa, Tatitux uka jach'a munasiñapanxa, jiwasaruxa inach'usat katuqistu, Jesucristox jiwasaru qhispiyarakistu. Ukatxa, justo jaqinakaw tukt'awayxtanxa. Ukatxa Biblian sistanwa, Tatituxa justoxtawa sistu jiwasaruxa. Amén. Jiwasanakaxa, Tatitump mayar tukt'asaxa, aka uraqin jakkasaxa, Tatit kipkakiw jiwasaxa tukt'añaru uskusiñasax. Ukat yaqhipax janiw amuyt'añ puedti sapxiw yaqhipax. Tatit kipakïtanwa. Tatitu kipakiw tukt'atanxa arunakapaw ukham yatichasist. Ukatxa iglesiaru sarxawayxtana. Kunapachatix nayax iglesiarkayät kullakaxax sararakïnwa, juchat p'amp'achayasiñx yatiqayätwa. Ukatxa pastorax sänwa, urapxañän sasina, ukat sänwa. Tatituna aka q'añu jaqït nayax juchararätwa, jall ukham uräna. Ukat mä uruxa na lïkas lïkasaxa. Levítico lït'asaxa. Nina uk Levíticon jikxatta, nina juk'amp juchanïxatati. Diosaxa justo jaqinak tukt'ayistu. Taqin juch luratap laykuxa, janiw katuqatäpkit Tatitumpixa siwa. Na ukat juk'at juk'ataw trukakiptaskayäta. Nax wal Biblia liyiwaytxa. Wali kusiskaña ist'añänwa. Liyt'atanxa, ukat muspañänwa. Ukham liyt'asa, maya mayam liyt'asa. Wali machaqanakaw yatichapxitäna, machaqarunaka. Iglesiaw Bibliaxa nanakarux mayt'apxitäna. Ukatxa, Tatit Jesusax juchanakax layku jiwatayna. Juchanakax layku jiwatayna. Uka naruxa chuymaxar mantitäna. Nayax janiw juchanïxatati. Uksupar jupasti, kunsa jupaxa, kunats sispacha jani juchanïkt sasina. Tatituna, kunapachatix nayaxa amuyt'kayät ukaxa. Ukampis janiw taqinix katuqatäpkiti. Ukatsti, Tatitux jach'a munasiñapanxa inach'usta katuqistu, Jesucristo tuqirakiw jiwasar qhispiyarakistu. Jupaxa justo jaqinak tukt'ayawaxistuxa. Wali askiwa nayaxa, aski jaqïtwa, justo jaqït sañaxa. Jumanakaxa, inasa k'arisipsta, colerasipsta, kunapachatix jumanaka uñjapktaxa, kunas wali askixa, jumanakan chuymanakamanxa, mä uruxa. Tatitu Jesucristona, jupana, Tatit Jesucristona ch'amapampi jupaw irnaqaski sapürunjamsa. Tatit kipakiw tukt'ayaskistu juk'at juk'ata. Janit nayaxa ukhamapini sañaxäkiti. Maynix sarakiwa, Diosawa jakkasaxa, jupawa jiwasamp chikt'ataski. Jupaw irnaqaraki. Jumanaka lup'iwinakamaxa, Diosana lup'iwipawa. Diosana amparapanktanwa, Diosaxa jupawa, jupakipak lurt'awayistuxa. Kunapachatix jiwasax aka janchisat mistuwaxañän ukaxa, Dioskipkakiwa tukt'awaxañänixa, trukakiptawaxañäniwa. Yaqhipanakaxa, janiwa yaqha planetar sarkäti, jan ukasti, Tatitux kawkhanti wakt'ayki ukharuw sarañäni. Diosaxa santuwa, jupaxa ch'amaniwa. Jiwasaxa jan walinak arstana, parltana, p'inqasiñjamaw luräwinakasaxa. Diosaxa janiw jupaxa jiwasan jan walinaka luräwinak uñtankiti. Jan ukasti jupa Dios chuymätan uk uñtanixa. Taqin juch luratap layku janiw Diosampi katuqatäpkiti sixaya. Ukampisa jupan jach'a munasiñapatxa inach'utak katuqistu. Jesucristoxarakiwa qhispiyarakistu sarakiwa. Jiwasanakaxa q'umaxtanwa, jan jumanakax uñtasxapxamti jan sirvir, nayrax ukhamapxayätawa. Ukat jichhaxa, Tatituw trukakipawaytamxa. Jumax santutati, saw jaqix sistani. Kamisa santutasti, sapxistuwa. Nayax janiw sum yatti, pero Diosaw nar situxa santutaw sasina. Diosatix jumax santutaw sistuxa, Diosatix santupunisktanwa. Ukax wali muspkañaxaya. Mä jaqixa, wali janipir walikitixa, ukarusa, jupatix Diosar kutikipstantixa, sarakiw, jumax santutaw, wali sum uñaqt'anitaw, natakix k'ajasktawa siwa. Janiw ukaxa suma jaqimpi, jan suma jaqimpi jan kipkäkiti. Diosan justificatax mayakïxtanwa. Tatitumpïtan jiwasaxa jupampixa. Tatitump chikt'ataw jakasktanxa. Diosatak kunti lurki jiwastakixa, ukaxa, Tatit maynikiw luri. Jumanakaxa, ukhankapxätati, alaxpachanxa, sutimxa art'aniniw Diosaxa. Diosax tantachäw utan jiwasax jach'añchtan Tatituruxa. Qawqhanisa janchir tukt'atax sarnaqawapxsta. Jiwasanakaxa mayar tukt'atätanwa. Amuyt'aptati. Kuna kasta apellidonas kamsaya. Jiwasax Diosaru iyawstan ukakiwa. Pero Tatitumpixa mayar tukt'atakipunïtanwa. Jumanakaxa mä chuymanikiptawa. Awisaxa, supayaxa sallqistu jiwasarux. Jumanak taypinxa. Supayaxa sallqistupi, ukatxa wal jaqinaka tukxtanxa. Diosaxa, Diosan nayraqatapanxa, jupaxa q'uma jaqinak tukt'aywaystuxa. Kunapachatixa ukhama jiwasax sarxañän ukaxa, iyawsañampi. Jumanakaxa, kunat jumax santut sistaxa. Nayax janiw yatkti, Tatituw santu jaqir tukt'ayitu. Diosatix narux santutaw sichituxa, santutwa. Ukhamaxaya, chiqaxaya, hospitalanxa, doctorax siwa qullataxtawa, sixaya. Jall ukhamarakiw Diosaxa sistu jiwasaruxa. Tatitun Jesusampix mayaruki tukt'atan Diosampix. Tatituw ukham musparkaña luräwinak lurix. Qillqatanxa, Hebreos 2:8 ukawjanxa. Ukampisa mä chiqa qillqatanxa mayniwa akham qhanañchi: Kunaraki jaqisti, jupana amtasiñamatakisti? Kunarak jiwiri jaqisti, ch'ama churañamatakisti? Sarakiwa. Tatitu juti jiwasaru mä k'ajkiri cuerpompi jutaraki. Janit cuerpox jumarux iyawskstamxa, jumax antuttam. Tatituwa trukakipaskätam. Tatitur yupay jichhasa, jumanakaw ukxamxa yatipta. Janiw jaqin amtapakïti. Jan ukasti Diosaw ukxa amti. Diosaru, juma Jesusar uñtataptawa. Diosar uñtatapta, uka chuyma usktam jumaxa. Chiqas ukaw Tatituxa, ukax mä suyt'äwiwa. Ukat juk'amp juk'amp liykasaxa. A veces nax t'ukjam amuyasta. Uka Diosawa, uka mä waxt'äwiw nayatakixa. Jilanakampi amuyt'aptuwa, kunayman kusisiñanakan jiwas jakawapta. Jupanakax mayar tukt'asawa. Wali kusiskañ muspañarakiwa sarakiw jilanakax. Maynixa liyt'as ukhamäkaspati. Jumaxa anatasiñak munapta, janiw ukhamäkiti. Kunatix jan walikunakat janiw maynixa jiwasaxa, Diosampix mayar tukt'atätanwa. Santo jaqinakäxtanwa. Diosampix mayar tukt'atakïtan. Tatitu Jesusampis mayar tukt'atakïxtanwa. Kunapachatix jisk'a wawanakäktan ukhaxa, jachtanwa, ukat jiltkas jiltkasaxa, mä jayat tiempotxa. Jumanakat yatipstaxa, Tatit Jesusampix mayar tukt'ataptaxa, kusisitapta jumanakax. Naxa phuqt'xaraktwa walja maranaka. Naruxa mä suma janchixanx wali suma qullt'atakiw sarnaqtxa. Nax pelota anatasktu. Ukhamaw sarnaqtxa. Ukatxa walik askiwa evangelio arunak qhanañchañaxa. Akawjana jichhax nax arunak qhanañchaskta, ukatxa wal kusist nayaxa. Diosaxa jumanak tuqiwa taqi kuns lurañ muni. Jumanakxa amuyt'asipxaña, jani sapakïpktati. Diosa tuqitxa mayisktanwa, jiwasaxa Dios kipkakïtanwa, mä jach'a Diosat jiwasaxa aka uraqir juttanxa, akankaskaraktanwa. Nayaxa janiw askïkti. Jumanaka suyt'apxakim. Ukat Diosaw jumanakarux trukakipasipkätam. Janiw jumanaka suyt'asipkakim. Ukatxa Tatituxa wali sumaruw tukt'ayapxätam. Tatit Jesusaxa, Tatit Jesús kipkakiwa tukt'apxätaxa. Jiwasaxa ukham jakañänixa Tatitusampi. Janiw wal jayäkiti. Yupaychañäniwa, Diosaru jach'añchañäni, Dios pagara, akakamawa tukt'ayawaxtanwa, Dios pagara.